Тҟәарчал ақалақьи араиони рҟны алхырҭа ҭыԥқәа русура хацдыркит асааҭ 8 рзы. Раԥхьа ҳара ҳамҩахыҵит Тҟәарчал араион иаҵанакуа актәи Бедиа ақыҭахь. Араҟа ашьыжь алхрақәа рахь инеиз рхыԥхьаӡара маҷым. 34-тәи аокруг, ахԥатәи алхырҭа ҭыԥ. Ари аҭыԥ аҿы иҭаҩуп 295-ҩык ауааԥсыра. Алхра иалагеит ишаԥу еиԥш асааҭ 8 рзы. Уажәтәи аамҭазы рыбжьы рҭихьеит 60 инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Алхратә комиссиа алахәылацәеи акандидатцәа рҟынтәи анаԥшцәеи иазгәарҭеит, ари аҭыԥ аҟны алхрақәа шымҩаԥысуа еилагарада, иқәгылоуп хҩык акандидатцәа. Утром в 8 часов открыт был участок. Бюллетени посчитаны были, подписи с обратной стороны с печатью. Голосование проходит нормально, без никаких нарушений. Анаҩс ҳара ҳнеит ақалақь аҟны иҟоу 33-тәи алхырҭа ҭыԥ хадахьы. Ари аҭыԥ аҿы иҭаҩуп 1558-ҩык ауааԥсыра. Уажәтәи аамҭазы, асааҭ 10 рзы рыбжьы рҭихьеит 216-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. 33-тәи алхырҭа ҭыԥ хада, ахԥатәи алхырҭа ҭыԥ акәзар, араҟа иҭаҩуп 1380-ҩык инарзынаԥшуа алхыҩцәа. Асааҭ 12 рзы алхрақәа рхы рыладырхәхьан 280-ҩык рҿынӡа. Иқәгылоуп хәҩык акандидатцәа. Акомиссиа ахаҭарнакцәа иҳарҳәеит алхрақәа еилагарада ишымҩаԥысуа. Алхырҭа ҭыԥқәа зегьы аартын асааҭ 8 рзы, аԥҟара иақәыршәаны, алхрақәа цоит ибзианы, еилагара ҳәа акымзарак ыҟам, зегьы гәахәарыла инеиуеит. Ҳгәы иаанагоит, амш анынҵәо, досу изы ирҭахыз изырҭиз рахьынтәи хәҩык ахьықәгылоу изыхәҭоу аӡә далаҳхып ҳәа. 34-тәи алхырҭа ҭыԥ хада, актәи алхырҭа ҭыԥ аҟны иҭаҩуп 1082-ҩык. Амш актәи азбжазы рыбжьы рҭихьан 332-ҩык. Мықә ақыҭан, 29-тәи аокруг, алхырҭа ҭыԥ хада аномер 1. Араҟа иҭаҩуп 600-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Амш актәи азбжазы рыбжьы рҭихьеит 200-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. 29-тәи алхырҭа ҭыԥ хада, аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ аҿы иқәгылоуп ҩыџьа акандидатцәа. Аус руеит алхырҭа ҭыԥқәа ҩба. Ҳара ҳахьнеиз алхырҭа ҭыԥ хадаҟны 605-ҩык асиа иҭагалоуп. Алхратә ҭыԥ хада акомиссиа алахәылацәа иазгәарҭеит алхрақәа шымҩаԥысуа азакәан инақәыршәан. Ҳҳәар ҟалоит шьҭа, нас, алхрақәа иахьа ҳаҟны ишьақәгылахьеит ҳәа. Ари нахысгьы иааип ҳәа ҳгәыӷуеит иҵегьы. Аилагарақәа ҳәа макьана акгьы ҳбаӡом, ауаа ргәалаҟазаара бзиоуп, игәырӷьаҵәа иааиуеит, рыбжьы рҭиуеит, ицоит, ус, ҿыхара акгьы ҳамаӡам. Инеизакны ҳара ҳазҭааз алхырҭа ҭыԥқәа зегьы рҟны акомиссиақәа рлахәылацәеи анаԥшцәеи иазгәарҭеит ауааԥсыра рхыԥхьаӡара шырацәоу, алхрақәа еилагарада ишымҩаԥысуа. Асмаҭ Шьакаиа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.